En em reteriñ. C'hoarvezet eo ganeoc'h koll ho hent en ur gêr dianv, pe anavezet ivez, a zo kaeroc'h. Ar GPS a c'hall kas ur sikour mat met dav e vez goulenn sikour gant an dud a-wechoù. Ha gwelloc'h eo kompren war peseurt tu ez eo mat mont, kuit d'en em goll muioc'h c'hoazh. Ne gomprenan ket. Troet 'm eus a-gleiz koulskoude goude ar banell stop. Lak ar GPS war enaou mar plij ganit. Kollet eo va hent ganin. Gallout a rafec'h sikour ganin? Amañ emañ an hent da Roazhon. Evit mont da greiz-kêr, treuzit an hent ha troit a-zehoù goude ar gouleier. Gallout a rafec'h diskouez din an hent da vont d'an ti-kêr mar plij. Aes eo. Peus ket met mont war-eeun betek ar c'hroashent hag a-gleiz deoc'h e vo. Penaos e c'hallan mont d'ar poull-neuial ? Gra un hanter-dro. Kae betek ar c'hroashent-tro ha goude kae gant an eil mont maez. Ha fas dit 'vo. Gwazh a se, pellgomz dezhe evit lavaret e vo dale warnomp.